Kriatsek ta sigias payan. Heit Grilma Forelle. Forelle, keine Angst, ganz einfach. Ob Holz oder Gasgrill, ganz egal. Für die Füllung richt mer her an feingschnittne Zwiebel, an Peterseil und an Rosmarin. Mir waschen die Fisch nur noch kurz ab. Dazu sagen muss ich, mir haben's vorher schon 24 Stunden in einer Salzlake eingelegt. Dann dän mer's abtupfen, mit unserer Gewürzmischung würzen, Zwiebel, an Peterseil und an Rosmarin füllen. Und dann legen mer's eini in unsere Grillzangen, Batscher, je nachdem, wie's jeder meint. Zur Salzlake nochmal. In 5 Liter Wasser a halbes Kilo Salz. Und da lasst es 24 Stunden einfach ziehen. Und schon is er perfekt. Bis die Leit kemmen, lass ich ihn im Kühlschrank. Und dann tu ich ihn raus und tu ihn noch a bissel mit Olivenöl eistreichen, damit er an die Batscher net so fest anbappt. Wobei das immer so a Sach is. Einmal geht's, einmal geht's net. Bei 200 Grad schaut's ziemlich gut aus. Da legen mer's auf den Gasgrill. Da lassen mer's dann scharf anbraten, ungefähr 10 Minuten, Viertelstund von einer Seite. An Garnelenspieß fürs Auge, gell? Und wenn er fertig is, dann richt mer'n an, so wie ihn jeder gern auf dem Teller hätt. Filetiert. Schaut's einfach zu, ganz einfach. Die Batscher a bissel lockern, dann dän mer'n raus. Mir schneiden Kopf und Schwanz weg. Vom Rücken her leicht einschneiden. Von hinten her schön am Gerüst des Körpers an die Krallen hochheben. Das löst sich wie von selber. Wunderbar. Den Rest von die großen Gräten kann mer noch rausmachen und dann richt mer an. A Zitrone, an Kartoffelsalat und an Grünen und ich sag's euch, a Wahnsinn. Alles Gute, bis zum nächsten Mal, euer Sigi.